Malawi Brief. Lonse lapansi lukumbukira matenda HIV/AIDS oyankhulapo pa nkhani za umoyo wa maziko matemba ati nkofunika kupitiriza kuyikapo nzeru komanso ndalama pa nthendayi popeza kuti idakakhudzabe anthu ambiri. Amatemba alimbikisanso boma, makampani ndi mabungwe kuti nawo apitirize kutengapo gawo pothana nthendayi. Amatemba akuyankhula ndi Thabi Kamwangala mwene fumbo motere. Matenda HIV and AIDS kufunika kwambiri kumalawi kufunikira motani mudziwa kuti matenda HIV and AIDS pakadali pano mankhwala palibepo mankhwala achipondongo tutalisira moyo ndiye tiliso ndi anthu osachepera 1 million amene akulandira mankhwala amenewa komanso ndi magulu ena amene akumatenga HIV tsiku ndi tsiku wiki ndi wiki ngati azibambo komanso anyamata ndiye konera pa nsanamira zimenezi komanso poganizirapo kunena kuti kunjaku kakati kuti amene amatithandiza kundalama zokhudzana ndi HIV ndi mapulogalamu ambiri ayamba kuchepesa ndalama zawo okusiya kumene ndiye chaka chinocho tichifunika kwambiri kuti tiganizire ngati dziko kuti kusogolo lipitako bwanji komanso tithandiza bwanji ndi dziko lathuli limene lili mu mavuto amene alipo asapitirire. So limene ndi pempho limene ndikuona kuti ngati dziko tiyesese kuti tipange makamaka kumbukira dziko la lero la ODS Day limene ndi dziko lofunikira kwambiri makamaka ku maiko ngati akumalawi kuno kumene HIV matenda amene ndaku. Pakadali pano bungwe la National AIDS Commission lati ndilokondwa kuti nkhondo yolimbana ndi kachirombo ka HIV ikuonesa tsogolo. Mkulu wa bungweli a Beatrice Matanje wati mwachisanzo chiwerengero cha anthu a zaka zapakati pa 10 ndi 5 amene akumatenga kachirombo ka HIV yasika. Ndipo Isaac Salima akufotokoza zambiri motere. Tsiku limakumbukiridwa pa 1 December chaka chilichonse. Amatanje anati pakadali pano zikuonesa kuti dziko lino likuchita bwino pamene lakwanisa ndondomeko ya 95 molingananso ndi kuti pofika mchaka cha 2030 lidzathese nthenda ya AIDS ngati imodzi mwa matenda woopsa mdziko muno. Ndondomekoyi imanena kuti anthu 95 mwa 100 aliwonse adziwe mmene alili nthupi komanso kuti anthu 95 mwa 100 aliwonse amene apezeka ndi kachirombo ka HIV ayambe kumwa mankhwala otalikisa moyo komanso kuti anthu 95 mwa 100 aliwonse amene ayamba kumwa mankhwala a ARV chitetezo chawo chikwere. Kalata iyi anenanso kuti zikuonesa kuti dziko lino luchita bwino malinga ndi kuti chiwerengero cha anthu makamaka oposa zaka 15 amene akhala kupezeka ndi kachirombo ka HIV chatsika. Iwo adati mu zaka za 1990 anthu 14 mwa 100 aliwonse ndi amene ankapezeka ndi kachiromboka pamene pofika chaka 2024 chiwerengero chatsika kufika pa 7.3%. Kalata yanenanso kuti chiwerengero cha anthu atsopano amene akhala kupezeka ndi kachirombo ka HIV chatsika pamene mu zaka za 1990 anthu pafupifupi 115,000 ndi amene ankatha kupezeka koma pofika chaka chatha anthu 12,000 atsopano ndi amene adawalemba m'mabuku kuti apezeka ndi kachiromboka. Amene amayankhula pa nkhani za umoyo mdziko muno amaziko matemba ati nkofunikira kuti dziko lino lilimbikitse ndondomeko zake zolimbana ndi nthendayi. Anthu amene amatithandiza kundalama zokhudzana ndi HIV ndi mapulogalamu ambiri ayamba kuchepesa ndalama zawo okusiya kumene ndiye chaka chinocho tichifunika kwambiri kuti tiganizire ngati dziko kuti kusogolo lipitako bwanji komanso tithandiza bwanji ndi dziko lathuli limene lili mu mavuto amene alipo asapitirire. Tsiku lokumbukira nthendayi chaka chino akulikumbukira ndi mutu wakuti tikukumbukira, tikutsogolera komanso tadzuka kuti tisinthe kachitidwe kathu ka zinthu polimbana ndi nthendayi. Ndipo mboma la Blantyre pamwambo wokumbukira za HIV ndi AIDS Dr. Noel Kayange wati kufikira ntchito zosiyanasiyana zolimbana ndi nthendayi ndi vuto lalikulu. Iwo ati ngakhale pali zambiri zimene zikuchitika polimbana ndi nthendayi ena akulepherabe kufikira zimenezi. Akayange akufotokoza. Kwambiri ndikaonetsetsa mbali ya HIV chimavuta kwambiri ndichoti anthu amene akufunitsitsa zoti zichitike ndi amene akupereka upangiri amapezeka kuti sakukumana. Nthawi zambiri pali ma services oti akupezeka mu boma lathu la Blantyre lino koma anthu ena oyenera kuti awapeze ma service amene wasakuwapeza. Andizizi kutengera makamaka ndi theme ya chaka chino kuti tithandize azibambo makamaka kuti awapeze upangiri kuti athandizidwa bwanji ndi HIV. Tikuona kuti azibambo ambiri akuvutika kupeza kuyerekeza ndi azimayi akafuna kuti athandizidwe azibambo amavutika kwambiri kuti apeze chithandizo.
ndipo a Lawrence Konyongwa amene ndi mkulu wa Manet wati ntchito zambiri zikuyenera kulunjika polimbana ndi kuti kachirombo ka HIV kasapitirire kufala. Tikhozaonera kuti pali mavuto ambiri amene anthu amene ali ndi HIV akukumana nawo, komano vuto lalikulu limene tikuliona ndi kusalidwa. Pali anthu ena amasala anthu amene ali ndi HIV, amalemba zambiri pa masamba anchezo. Ili ndi vuto limene tikuona kuti ndi vuto loyenera kuti lithe. Palinso mavuto ena amene makamaka achinyamata akukumana nawo. Achinyamata ambiri akumasiya kumwa mankhwala mwina chifukwa chonenedwa ndi zina zotero. Ili ndi vuto limene akumakumana nalo makamaka mwina ma boarding school ndi kwina kotero. Tikupempha kuti anthu amene amasala anzawo amene ali ndi HIV aleke ntchitidwe umenewu ndi cholinga choti aliyense akakhale ndi umoyo wabwino. Ndipo a Gloria Zimba ndi wapampando wa bungwe la MBC Health, ndipo iwo ati olemba ntchito akuyenera kugwirana manja ndi boma pothana ndi nthendayi. Ndizoona kuti madona amene amatithandiza mbuyomu kuzera ku USAID anasiya kutipasa chithandizo chopangira manage komanso kulimbana ndi matenda amene wa HIV. Ndeti kupempha makampani amene ndi mabungwe amene amalemba anthu ntchito kuti tiye tithandize boma poyika limodzi ndalama, kugula mankhwala, kupanga support zipatala, makliniki, ma health center, komanso antchito athu amene timalemba tiziyatumiza kuchipatala kuja, komanso tikhale ndi mapolisi oyenerera malo athu ogwira ntchito kuti tipange support kulimbana komanso kupanga manage HIV. Mtsogoleri wa dziko lino a Peter Mutharika wapita mdziko la South Africa kumene akuyendera zawo. Ndege imene Mutharika akwera pa ulendowu yanyamuka pa bwalo la Bakili Muluzi International Airport mu mzinda wa Blantyre nthawi ya 34 minutes after 4 masana lolemba. Ndegeyi imayenera kunyamuka nthawi ya 2 koloko masana, koma inachedwa kamba ka nyengo yovuta imene inali kusokoneza kutera kwa ndege mu dziko la South Africa. Mlembi wamkulu wa boma a Justin Saidi, akuluakulu osiyanasiyana komanso mafumu anali nawo pamwambo woperekeza mtsogoleriyu. Saidi anafotokozera zimene Mutharika akukachita mdziko la South Africa, sanafotokozere zimene mtsogoleri wa dzikoli akukachita mdziko la South Africa komanso kuti abwerako liti. Bungwe la Center for Democracy and Economic Development Initiatives lakhazikitsa ndondomeko yoyimba lamya zam'manja mwaulere kuti anthu azitha kuulula zakatangale ndi ziphuphu zomwe zikuchitika mboma. Mkulu wa bungweli a Sylvester Namiwa wakhazikitsa ndondomekoyi pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Lilongwe. Anamiwa akufotokoza kwa mtolankhani wathu Pemphero Malimba. Ndalama zonse zimabwera mdziko muno kaya mzina la ngongole, misonkho kaya chani ndi za Malawi, ndipo ndalamazo zikuyenera zigwira ntchito mopindula wina aliyense azikhala ndi chidwi kulondoza ndalamazo. Ndiye kuti tipereke mwayi kwa Malawi kuti athe kulondoza ndalamazo, tabweretsa nambala imene aliyense aziyimba mwaulere 4384 kunena kuti azipereka uthenga mwachitsanzo kuti pena pake ndalama sizikuyenda bwino, pena kuphwanya maufulu anthu. Chimene tikufuna ife nchonena kuti zize pano za tonse timavota, tonse timayipira msonkho, ndiye tisakhale ndi dziko lona kuti ovota tizikhala ochuluka koma kugwiritsa ntchito ndalama akhale ochepa. Chifukwa chimenecho aliyense atenge nawo mbali yothana ndi katangale ndi ziphuphu. Tikatere muona kuti voti yathu ikhala yaphindu, tikapanda kutero tizingovota kumangozungulira pamodzimodzi. Akuluakulu amboma la Mzimba ati anthu ambomali akupitirira kukumana ndi mavuto osowa madzi aukhondo zomwe zikuyika miyoyo yawo pa chiopsezo chotenga matenda osiyanasiyana. Mmodzi mwa akuluakulu konsolo ya Mberwa a Jacob Mkandawire adalankhula izi mmodzi mwa mfumu Ntwalo. Loveness Lega ali ndi nkhani yonse mu ripoti limene wawerenga Chimwemwe Maseko. Mkandawire anayankhula izi pomwe bungwe la Action for Sustainable Development ASUD limakhazikitsa ntchito yokumba mijigo mdera ya mfumu Nkoloma Nyasulu. Mkandawire anati zomwe bungwe la ASUD lachita zithandizira kulitsa patsogolo moyo wa anthu, ponena kuti boma paloka silingakwanitse kufikira zofuna za anthu onse. Tikuyamika kwambiri chitukuko chimene ASUD abweretsa.
tikozonena chocho ndicho kuti nanso maona dera linoli ndi dera loti pachizungu timati aturichi koma asudi abwera mpaka tafika kuno kumapiri koma tikuwathandiza ndi chitukuko chimene cha madzi. Mkulu wa bungwe la ASUD Thomas Ngwira anati ali ndi chiyembekezo kuti mijigoyi ithandiziranso kupititsa patsogolo ntchito za ulimi kupatula kutukula ntchito za ukhondo mderali. Tukumba mijigo yokwana 8 mudera la Traditional Authority Mtwalo boma la Mzimba. Cholinga cha maboho amene wawa mijigo amene ndicho tichepetse njala, tichepetse vuto la chuma komanso vuto la kuti anthu ambiri thanzira usiti bwino ife chakudya chokhachoperewera. Mawu ake Nyakwawa Godfrey Nkoloma Nyasulu anati amayi mderali sadzendanso mitunda italiitali kukatunga madzi. Anthu okhala mderali oposa 10,000 ndi omwe akuyembekezeka kupindula ndi ntchitoyi yomwe ikulandira thandizo kuchokera ku bungwe la ku Switzerland Ecosolida. Ntchitoyi igwiritsa ntchito ndalama zokwana 92 miliyoni kwacha. Bungwe la Center for Environmental Policy and Advocacy KEPA lalangiza Malawi kuti azigwiritsa ntchito zinthu zosaononga chilengedwe pophikira. Mkulu woyendetsa ntchito za bungweli a Haswell Mulande ayankhula izi pamwambo wopereka zipangizo zophikira zamakono kwa manja 179 ku Lunzu mboma la Blantyre. Thomas Kachere ali ndi zambiri mu ripoti ili. Amulande ati bungwe lawo tsopano lapereka zipangizozi kwa manja okwana 250 ndipo ntchitoyi ikupitirira. Iwo ati magetsi ndiochipirako kuyerekeza ndi makala ndipo bungweli likupereka zipangizozi kwa manja akulunzu mboma la Blantyre. Cholinga chakupereka zipangizo zimenezi ndikuonetsetsa kuti anthu akugwirisira ntchito zipangizo zamakono pophikira ndi cholinga chachikulu kwambiri chofuna kuteteza chilengedwe. Makamaka anthu maderamu akafuna kuphika makamaka tikafika madera kumamidzi kapena mathero mwenimweni mwa matawuni amagwiritsa ntchito kwambiri makala kapena nkhuni. Nde zipangizo zimene zikugawidwazi zikufuna kuchepetsa kagwiritsidwe ntchito ka makala komanso nkhuni zimene anthu amagwirisira zimene zikupititsa patsogolo kwambiri kuonongeka kwa chilengedwe. Manja awa alandira mbawula zamakono, stove zogwiritsa ntchito gas komanso hot plates ogwiritsa ntchito magetsi. Aroda chafikana amudzi wa kumponda tiye kapeni ayamikira bungwe la SEPA powathandiza. Smart home nde ndalandiradi ndithu ndiothandiza kwambiri. Kuthandiza kwake ndiko kuti timangotenga makala pang'ono ndikuyikamo timaphikira zinthu zambiri zochuluka ndithu. Komanso moto wake chikangokolera moto chimakhala chakolera ndithu sichimazimirapoyi. Ndi chimathandiza kuphika zinthu mwachangu komanso zimakhala zinthu za smart. Kuonjezerapo tikuteteza chilengedwe. Atipasa zipangizo zochipa zotsika mtengo ndithu koma koteloko asasilepo mpaka teso vicheza kuti anthu ena ziwathe kuafikira. Ntchitoyi ikugwiridwa mothandizana ndi mabungwe a Civil Society Network on Climate Change Seasonic ndi Oxfam ndi thandizo la ndalama kuchokera ku bungwe la European Union. SEPA ikugwira ntchitoyi mboma la Blantyre pamene Seasonic ikugwira ntchito yonga yomweyi maboma a Lilongwe ndi Salima. Adindo ku nthambi ya ulimi wa nsomba asindika kufunika kutukula ulimewu pofuna kukweza chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu akukasenthula Akikwacha Center Brino Chirwa anena izi mboma la Chikwawa pomwe kampani ya Peka Fisheries imakolola nsomba. Gift Sitima ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe wawerenga Sambanda Junior. Achirwa ati ndizomvetsa chisoni kuti nsomba zambiri mdziko muno zikumachokera m'mayiko akunja pomwe dziko lino lili ndi kuthekera kutero. Iwo ati ngati dziko titha kuchita bwino pa ulimiwu. Nsomba pano ndi golide wina ameneyo ngati dziko titatayikapo mtima ulimi umenewo ndithu titha kupindula ngati munthu ngati anthu komanso ngati dziko titha kupindula. Pano tikudandalo za ma forex ndi zina zotero, why not?
fish farming can be one way kuti ikutokhala njira imodzi yoti chuma chimene tikusowa chakunjachi titha kuchipeza pogulitsa nsomba zathu kunja. Ndiye ameme amalawi kuti ulimi wa nsomba tiyesere pamene tingakhalepo poti titha kuyesera boma layika madongosolo ochuluka amene onena kuti panopa palibenso chonamizira iyayi. Tili ndi madongosolo, tili ndi kumene tingathe kubwereka ndalama, kumene tingathe kupeza magranti, panopa zonsezo zonena kuti titha kuwafikira wotero ndi kwamba ulimi wa nsomba ngati business. Mkulu wa kampani ya Peka Fisheries Alake Pene Mulungu ati nthawi yakwana tsopano kuti anthu agwirane manja pofuna kutukula ulimi wa nsomba mdziko muno. Amalawi tiyeni tikhale okonda dziko lathu choyambirira. Chachiwiri, Amalawi paja amati buy Malawian, tiyeni tipange stick ku maganizo malingaliro amene dziko lathu lakale kuti unikira tizipangana promote. Vuto lathu Malemu Bingwa Mutharika, may he so rest in peace, ndaulapo kuti ife timakonda kukokana sitimathandizana. Amalawi tiyeni tigwire ntchito limodzi, tiziweta nsomba zathu muno, tisiye zoyitanisa nsomba kuchoka kunja tikuononga $. Komanso nsomba ndi best protein kuposa nyama ina iliyonse. Eunice Sabiana ndi mmodzi mwa anthu omwe akugwira ntchito ku Peka Fisheries. Ndili ndi mwana ku skulu amene ndimalipirira fizi. Apa zenitengera zachitichitira mwayi kuti napeza ntchito imeneyi kuti mwana wanga ndimatha kumulipirira fizi. Nsombazi azilima kwa miyezi 4 ndipo ntchito yokololayi inabweretsa anthu osiyanasiyana pamodzi. Nkhani zathu ndizo mwezi